Ejercicio es espectacular para trabajar el recto abdominal, pero por favor no te centres en hacer flexión de cadera llevándola hacia adelante y hacia atrás, porque aquí lo que estás haciendo es trabajando principalmente los flexores de cadera. El objetivo es trabajar el abdomen, como vas a ver a continuación. Lo que vas a hacer es hacer una flexión leve de columna, porque recordemos que el recto abdominal, una de sus funciones es esa, hacer flexión de columna. Entonces lo vas a hacer de manera suave, contrayendo fuertemente y botando el aire cuando bajas.